Nah terus ini ada yang makan lagi nih teman-teman nih. Ini tarikannya lumayan kuat sih, tapi terus ya lepas dong. Di sini aku kecewa banget. Nah terus ini nih ada yang makan lagi nih. Set. Dan ini langsung kutarik tuh, langsung kulempar ke atas, takut bocel lagi. Dan ini ukurannya sedang. Nah terus inilah tuh yang tengah tuh udah goyang-goyang, tapi pas diangkat nggak ada isinya. Nah terus yang ini aku nyampe bingung teman-teman nih, soalnya yang gerak ada dua tuh, ada kanan sama kiri. Taunya ikannya di sebelah kiri, dan yang petanya cuma ikan tawes sih. Ya nggak apa-apa lah ya, lumayan. Nah terus ini tuh udah gerak-gerak padahal, tapi pas diangkat zong lagi teman-teman. Ada.